Evet arkadaşlar, bugün de sizinle böyle beraber bir sessiz vlog çekmek istedim. Şu an pek sessizliği kalmadı ama günüm genel olarak böyle geçiyor. Şu an saat daha sanırım tam 9 olmadı. Böyle AYT denememi bitirmedim. AYT denemem bittikten sonra sabah bir TYT matematik denemesi çözmüştüm. Onun analizini tam olarak yapamadım. Onun analizini yapacağım. Sonrasında da muhtemelen uyurum. Herkese iyi akşamlar.